үөскэппит үксүн өйдөөтүөтэ, өтөрү өйдүөбэтэх үөн-көйүүр үллэҥнэс буолла. Кыраҕы харах кыайан аахпатах, кыымаайы бырдах кыймаҥнас буолла. Саха урааҥхай сатаан сабаҕалаабатах, салаҥ элбэх, саахсырга ньаалаҕай сааҕынас буолла. Кытай син диэкиттэн кылбаҕар сырыылаах, кыһыл күөх түүлээх, кынаттаах кыыллары кылаан бэттэрэ кыттыһа-кыттыһа кырылаһан кэлэн кылбаа көмүс сымыытынан ситиһиллэрин ситтилэр. Туус маҥхаар турар эрдэҕинэ, туох ханнык иннинэ туртаҕар дьүһүннээх, тутум бэйэлээх, туллуктуура барахсан тустаах суорумньу курдук туналҕаннаах халлаанынан туйааран кэллэ, тууйуллубут санаабын туругурдан туһалаата. Көй көтөх көстөн аһын иннинэ тээнтик муттук көппүт, тэлэс-былас тайпаабыт, тэһилик туолук көрбүт дааҕынай кыылын көлө дабдаһыс ибдэһис ойдо, даах-дух ыллаата. Сотору соҕус соҕуруу дойдуттан суй-маан халлааны субатынан соҕус суруйа охсон кэллэ, сундуллубут уҥуохтаах, суптуллубут тумустаах, сурдуҥу дьүһүннээх субан туруйалар кэлэннэр солко ноолуур хонуубар суодамнаһан эрэллэрин суһумнаан көрөн баран сутаагы дьылбыт суураллыбыт эбит диэн сууттуйбут ньууруум сууйуллунна курдук. Көкөлүк майдаах, күөх баттахтаах, күндү түө түүлээх, көҥүлүктүүр куһум, күндүл маҕан халлааным Көмүс уйгуур табатылыгар көтөхтөрөн кэлэн көлүйэ күөлгэ күөкэс гына түһэн көҥүлүнэн көлчүн эрэрин көрөөхтөөн бараммын күтүркүбэ дьылбыр күрэммит эбит диэн күл-көмөр буолбут санаам күүһүрэн тиийэн кэллэ. Кытай сирин диэкиттэн кыырай маҥан халлааны кырсынан айаннаан кылбаарыйан кэлбит, кырыылаах тумустаах, кылдьыылаах харахтаах, кыҥкына сырыалаах, кынтаҕар быһыылаах, кылбаҕар дьүһүннээх, кынаттаах кыылым, кырасыабайа бэрдэ, кыталыктыыра барахсан, кытыл сирбин кырыа көтөн иһэн, кыырпаҕа суох кырдалбар кынтас гына түһэн, Кырыымпалыы кыҥкынаабытыы кыбычылаан истэн баран, кыдьык хаан аргыстаах, кыһалҕа кыттыгастаах, кыыдааннаах кыһын баҕадьы кырыата кычыга кыларыйбыт эбит диэн кыһарыллыбыт санаам кый бырах кыйданна. Кустук доҕуола, чаҕылҕан даҕыала, сындыыстыы сырыылаах, күлүүлээх этиҥ күүстээх, курулас курсуннаах, кырылас кынаттаах, Моонньугар моойбордоох, мохсоҕол обургу бул бөҕөнү булан буруйа онньоон иһэр. Кэрэ дьаҕыл дайдым киэргэйбитин кэннэ кэлэн баран кэлэҕэйдээн сылдьыбыт кэрдэстигэс кэҥириилээх, кэтэгэр сиистээх, кээдьигэр быһыылаах кэҕэлиирэ кыылым киҥкир силик тыам кэрискэ маһыгар кэдэллэн олорон киэр-чуор куолаһын эппитин кэрэхсии истэммин кири-куру буолбут санаам кэҥээн тиийэн кэллэ. Идэмэрдээх тымныы ийэ ууларга иһитэн кэбиспит искэхтээх балыыҥка итии кэлэрин кытта иитиллэр сири ирдээн булан искэҕинэн ирбэнньик ыччаты элбэттэ. Күбэ дьыл күтүр дириҥҥэ күрэтэн кэбиспит күөл балыга күр муус көтөҕүллүбүтүн кэннэ күрээн таххан күн уота көрбүт күөх оттоох кытыыга көрүлүүн арыллыыта Кыһыл көмүс кырыстаах ыама кыама суох кырдьыгыраата, үрүҥ көмүс өҥнөөх төрүөх үгүс үлүгэр үөскээтэ, хара көмүс хатырыктаах ыама халыан элбэх ханаата.